Tere Kette Kohvi vaataja , mina olen Tarvo ja seekord näitame siis harjutamise meistriks Keila Talveka võistlus , mis siis toimus 29. novembril . ja seekord on siis selline huvitav seltskond , kus meil on pikka aega mänginud mängija ja meil on ka mängija , kes on mõned kuud Kette Kohvi enda jaoks avastanud ja näeme igasugused huvitavised . Kaasa arvatud seda siis , meil on siis Emil Ojapäev , kes on siis kohalik korraldaja . Meil on legendaarne Mart Säro , kes teab , see teab . Meil on Erki Raimets , vasakukäeline järjekordselt meil videopildis . ja meil on siis uus poiss , Priit Riismann , kes on siis napilt 4 kuud mänginud ja juba suundume esimesele rajale , kus mis on siis selline saarekas , 50 meetrit tuleb on saare peale saada ja kehtib hasardireegel . Ja Emil meil siin alustabki . Ja vabadki , vot näitab , kuidas see asi käib . Ja väga kena . Ja Mart siis , kes on siis kohalike väede hirm ja aitab alati kõike kaasa , nagu ma olen aru saanud , et kuskile siin Tallinna kandis võistlustel lähed , siis ilmselt näed Martiga seal alati toimetamas . ja kus see VRC ei läinud OBS-e , võin öelda . muidugi võin ka juba öelda , et OB graafikat me ei kasuta siin nädalamängudel . nii see oli see vise , mis oli siis nüüd ülinapilt oli piiri lähedal , aga safe õnneks , nii et sai siit põrdit üritada . ja Erki meil siin korjab selle põrdi ära , teeb kohe väga toreda alguse . ja samamoodi Emil . ja siit näeme , et Mardil on ketas nii lähedal , et siit oleks häbi üksida , seda ta ei tee . ja Priit ka siis koristab oma viske siit ära . ja olgu siis ka öeldud , et tegemist on siis esimese ringiga  meil on ka teine ring ilusti pildis olemas . sellega läheb nüüd muidugi natukene aega , samal ajal kui me näeme teist randa , mis on selline väga selline ussitav vise , nagu see kaart seal näitab . meil on ka mandapuu , mis tegelikult siit hetkel meil ei paista . aga see tuleb väga-väga tihti tuleb mängu . nii , ja Emil saab siis tõenäoliselt jälle alustada . ja üritab sellist kõrget fliksi teha , aga see seal võtab okstest kinni ja tuleb otse alla . ja siis nüüd Mart . ja Mart nüüd näitab siis , kuidas seda teha , ilusti ümber mandapuu ja täpselt korvi alla , see on nagu nii hästi palgitud , kui hästi saab üldse palgitud olla . ja siis vasakukäelistel on see võib-olla natukene raskem  tegelikult ma ei ütleks , et raskem on , ma arvan , et on kõigil ühtemoodi raske . ja siis selline ise . saate aru , see oli safe praegult . see täpselt keeras ümber puude täpselt nii nagu vaja oli , et . et disc golf on ikka imeline mäng , muud ei ole öelda . oi , milline väikene roll ka veel sinna otsa . ja siis me üritasime saada sellist vaadet , aga see nagu ei õnnestunud hästi , sellepärast et see vise tegelikult ei jõudnud väga kaugele . Erki on siis meil seal sügaval kusagil , viskab ennast välja korvi alla . ja nüüd siis Emil üritab oma parri päästa . ja ai , tabas korvi , aga sisse seekord mitte . ja Priidul on ka võimalik siit oma parr päästa . ilmselt üritas seda mingit väikest ohtu talle teha ja meil on siis ka nüüd esimene paugi käes . Emil sai selle au endale , teine paugi . Parr ja nüüd näeme , kus kohas Mart oma viskega paigutas ennast , et noh . isegi vasaku käega lihtsalt kinnast isegi võtab käest ära . vot niimoodi see käibki . ja siis kolmas rada on siin 87 meetrit , me näeme siin mandat vasakut kätt seal puhul . vasakus puus tuleb siis paremalt poolt mööda visata . meil on see otsekäpp , mida kaamera sisse suumime , aga on ka selline
mööda koridori , teist koridori minev käpp , kuhu hetkel Mart selle viski viskab , aga see on ilmselgelt liiga madal . et see ei jõudnud kõikidest puudest mööda . ja nüüd vasakukäeline Erki . üldse vasakukäelised on tore alati videopildis näha , et nad viskavad natukene teistmoodi alati . ja väga hea skipiga on see ilusti väga lähedal korvile . ja Emil nüüd korjab jälle oksi , teeb rajahooldust . rajahooldaja nagu ta on . ta muretseb selle eest , et kõikidel teistel oleks hea visata ja võtab sealt oksi natuke vähemaks . aga Priit siis on meil siin paremal , kus on , peaks olema väikene koridor , aga siit nagu väga hea vise tegelikult . et saab ka kiitus puulikaaslaste poolt . ja Emil . ikka võitis selle puu sealt maha . ja sealt väga palju muid variante ei olnud . ja Mart meil siis lööb oma kotti ka jalaga natukene . ei ole hullu . Emil . ei tule kahte paugit järjest . et sai paugi treeni pealt maha . ja Priidu on natukene ebamugav koht , seal jalaga näeme , et paremini ei saanud . ja kolm barri ja siis nüüd üks põrdi tuleb vist , kui ma ei eksi . jah , nii on . ja meil on kaks poissi miinus kahe peal ja üks barri peal ja üks pluss ühe peal . ja liigumegi juba edasi neljandale rajale . mis meil on siis , näeb välja selline . siin ühtegi joobeid ei ole , 55 meetrit . ja korv on meil hästi õrnad läbi , siit puude näha . Õnneks on meil selline lehemaine aeg , et ilmselt seda korvi siis ei olekski üldse näha . ja Erki nüüd alustab , teen nüüd väga ilusa kaarega , aga jah , nii on , see läheb pikaks . ja nüüd siis Mart . see keerab ka vist liiga hilja , noh , nii ongi . et siin peab suht paremalt minema ikkagist väga lähedalt . ja Emil ilmselt ka seda päris ei planeerinud niimoodi . mida meil siis Priit teeb ? see on muidugi tore oskus , et sa niimoodi võtad ennast kaks sammu tagasi ja teed reset'i . pean tunnistama , minul seda oskust endiselt ei ole . et maksku , mis maksab , ma teen oma viske alati lõpuni . ja Mart on nüüd väga huvitavas kohas . olen näinud , kus selle koha pealt visatakse ära . taustal kuulen , kuidas mu telefon helises . ma ei tea , kas lõpuks teie kuulete , aga väga huvitav . ja Emil ka nüüd täitsa mööda . nii see läks latist põrkas minema . ja nüüd ongi Erki , kes üritab vist ikka midagi teha ja paneb selliselt teravalt . ütleb , et liiga palju oksi oli ikkagist ees . et siit siis keegi põrdit ei saa . see saab Emile aga paugi . Mart saab siis parri . ja kas Erki saab ka parri ? saab parri . ja ka Priit korjab omale parri . ja nii see on . ja nüüd lähme siis edasi viiendale rajale . mis on siis selline metsakoridor . meil on ka seal OB , mis natukene kaitseb järgmise raja tiiala . et see on jah , et see tuleb mängu väga harva , aga siiski , et pigem kipuvad need kettad sinna paremale metsa minema kuskile . nii nagu seekord kindlasti , aga see tuli ilusti , kikkis sealt välja võib-olla isegi . ja kas nüüd Mart näitab meile nüüd ette ? ei , see on liiga kaua ei keera , ma oleks pidanud varem tagasi minema . ja ei , sellega ei ole , oi , kus ta nüüd , see tundub , et jõudis sinna tee peale , eks varsti näeme . ja Emil ,
oh , ja nüüd Emil näitab ideaalset viskijoont . Vot selliselt tulebki seda rada mängida . Suurepärane sooritus . ja nii nagu tundus , Priit peaaegu jõudis isegi teeni välja ja see , ei läheb vist liiga kaugele . näeme sealt ühte suusatajat laskumas daamal . ja kas Mart anti siis väikese run'i tundus . ja sama Jõki ongi siin noh , peaaegu metsast väljas , aga viski on tegelikult väga jõudnud , et väga-väga hea sooritus tema poolt . nii , Priit . ai , jälle läks sisse latis , selline sissevise . väga hea soor , väga hea . nii , Birdie Emilile . see vise vääris seda ja Birdie'd see oli väga hea . ja siis paarid , noh , seal Terki ka ei eksi ilmselt , nii on , korjab oma paari ära ja saabki juba edasi liikuda . ja me liigume siit edasi kuuendale rajale , mis on siis meil selline väga järsu pöördega 57 meetrit , et olen näinud , kus on inimesed viskavad vot sedavõrd siit puude vahelt ja viskavad ilusti korvi alla , aga see on pigem ikkagi vist õnnega pooleks , et siin tuleb siis ikka mööda teed visata . ja Emil üritab meile seda ette näidata , väikene kikk ka sealt tuli ilusti õigel ajal alla . et see oli järjekordselt hea sooritus . ja Erki siis aga teeb tagantkäega sellise super soorituse . ütles , et ei ole eriti taguri poiss , aga videopilt näitas nagu midagi muud . ja Mart näeb , et ketas lendas , ei hullu , jalutan oma koti järgi . ja Priit . toredas jalgpalliklubist , ma eeldan , et see jutt ka seal tähendab jalgpalliklubi , tabab seda puud . ja üritab nüüd seda pisikest auku siin tabada ja nüüd siit kõikidele , kes on paar aastat mänginud , kõik toredad ja härdad meeldetuletused , et kuidas me ise oleme üritanud peale paari kuud , arvame , et me oleme kõik Macbethsid ja paneme kõik need vahed pisikesed ära . aga siin Priit meile ilusti tuletab meelde , et discgolf ei ole päris nii kerge . ja oi , see oli küll õnnetu põrge praegult , et kogu selle asja peale ise ka naeris , mida on positiivne näha . et inimene võtab seda asja sõdalt , et ei lähe kohe närvi . ja Mart võttis oma ilusa pördi ära ja siit ja Emil teeb sama ja on tagasi miinuses . ja Erki võtab siit samamoodi pördi . ja Priidule siis selline number , mida ma tegelikult kaamerasse polegi saanud . triple bogey . see graafik on ka nüüd olemas siin . pluss 4 peale . aga ei ole hullu . ikka juhtub . ja rada 7 on meil siis selline , kus tuleb visata sinna poolsaare keskele . et OB-s on kõik hasart . et sinna maandud , siis sealt saab viskada , aga trahv koos trahviga . ja ongi kaks sellist suunda , kus saab visata ja Emil läheb siit vasakult ja see tundus siit vaates nagu oleks korvi tabanud , aga vahetult enne korvi on üks pisikene puukene ja tabas hoopis seda . ja Erki nüüd näitab siis teiselt poolt rauti , kus samamoodi korvi all väga ilusa põrkega . ja Mart siis samamoodi väga hästi . ja mida siis Priit ette võtab siit ? ja natukene kõhklevalt läks ja liigutus ei olnud korralik ja nüüd seal ta on poole maal . ja vot see oli väga hea lähenemine . ja siis nüüd Mart saab esimesena proovida oma birdie putti , ei tulnud . vot , läheb ebaõnnestumisega siit , paar käes Priidule . puu on siin otse meil tagamil , mida siis Emil tabas . ja meil on siis kaks põõdit ja kaks parri . ja nii on ja siit saamegi edasi liikuda juba järgmise tiiala suunas , kus me miinus 2, miinus 3, miinus 4
et ilusti hoisid ennast järjekorda võtnud. 854 meetrit par 3 loomulikult. Erireidi puuduvad ja korv on täpselt seal. Lähenemise variante on igasugused, et kui parema käeliste räägime, siis eeskäega saab sellist fleksi teha, et ujuks igas kohale või siis taguriga midagi taulist. See on ka täitsa kohal. Ja osakukäelised eeskäega saavad lihtsalt niimoodi teha. Et seda on meile Erki demonstreeris väga hästi. Ja nüüd siis Mart üritab seda ussi näidata, aga see vist läks natuke vara käest ära. Et see uss peaks natuke rohkem vasakul aluses minema. Ja Priit lihtsalt viskab selle sirgelt sinna korvi suunas ja väga ilus sooritus. Siis me näeme, et ilusti väga kenasti puti peal. Ja ei tulnud. Putiga peab veel vaja nägema. Ei olnud. Ja Mart. Ei saa. Ja Emil. Ei. Väike musu korvile ja päris kaugele teise poole. Ja Erki võtab siis ainsana siit pärdi. Liiga miinus viie peale, mis on juba 800 korvi juures päris hea. Summa tegelikult olgem ausad. 8 korvi ja miinus viis. Ja Priit siis jätkab pariga. Samaadi Mart. Ja saame siit nüüd siis edasi liikuda 9. raja peale. 67 meetrit. Selline suht straightforward korv, et tuleb lihtsalt siia seda auku tabada ja korvile võimalikult lähendale, et tagakäega, eeskäega. Ja nüüd Erki näitab meile vasakukäeliste salada teekonda ja olemas korvi all. Et ei teadnudki, et sealt ka visata saab. Ja Emil nüüd see läks natukene liiga täielt ja puu võitis selle maha. Mart natukene liiga kitsalt, aga väga hea roll veeres täpselt õiges suunas. Ja Priit see alakaga ette, aga tundus isku, et aga ei saanud päris joonele pihta, et see oleks olnud päris hea olnud. Ei see kord mitte. Ja oppa! Tegelikult oleksime näinud seda väga ilust putti. Aga ei see kord mitte. Ai, siin on väikene replay, kuidas see otse korvist välja põrkas. Et siit Erki saab mänestuseks igasugused pilt lõpuks endale teha. Selle peale Mart ei teinud välgutanud silmagi ja viskas oma viske sisse ja läheb iluga edasi. Kogenud kala ikkagiks kõik asju juba näinud ilmselt. Ja nüüd on siin korjame need ilusti alasid. Ja 10-100 on meil siis selline 35 meetrine põks, kus tuleb sellest väravast läbi saada ja suunata see ketas selle korvi alla, mida me siin näeme. Vaatame, kui hästi nad siin nüüd korvil on näha, et on see väga selge. Ilusti. Nii nüüd Priit. Sai tiimanest. Ma ei tunnud välja. Ja opa, napilt aga läks läbi. Nüüd muidugi teravad silmad märkasid, et järjekord on natukene muutunud. See on sellepärast, et tegemist ikkagi nädala mänguga ja tegelikult siit kohas nad alustavad, et saate meetrist järgi vaadata, kui ei usu. Aga
et mugavam oleks videot kokku panna, siis meie alustasime videot ikkagist esimesest ajast. Kokku on tulemusi sama. Ja ma vaatasin isegi niimoodi natukene põnema. Ja oi kui ilus putt Elki poolt. Ja saab selle ilusti nüüd siit välja võtta. Eetri aega puhtalt tema jaoks. Ja Mart siis ka. Ei saa lasta Erkil eest ära minna. Ja siis meie ruki siis võtab Pougi. Ja ongi kolm põrdet ja Pougi. Enamajam ta selline keskmise meil seal raan ilmselt teeb ka. Et ei ole hullu. Ja 11 rada, mis oli siis see ka CTB rajaks. Paru 377 meetrit. Et... Ja, selline sirge põks tuleb sinna visata selle korvi suunas. Ja natukenegi vasakule panemana ja kohe näda majas. Ja siit Mart kohe näitab väga ilusti, kuidas tuleb seda visata. Ja väga hea sooritus tema poolt. Ja Elki siis läheb jälle natukene paremale. Seda ka ühe eelmisel rajal tegi ja meil natukene liiga kitsalt sai isegi väikese musu seal puu pealt. Ja jääb ikkagist rõõdi võimast ilmselt ilma, aga jah, läks purrakad panema, aga siis ikka juhtub. Ja aga siit selline väikene sky floater ja väga hästi selle koha pealt tegelikult, et ei ole hullu midagi. Ja Erki siin metsas tegelikult täitsa joon olemas, et väga kindel tunne olemas, et ei ole probleemi ja siit me näeme ka, et väga hea sooritus. Ja Emil siis nüüd viskab sealt puude vahelt ja paras pole küsisin, et ta sinna sihtiski, et kõik korras, andis väikese võimaluse ja ei jõudnud korvini välja. Ja Erki. Ja siin me näeme natukene kiirendusega siis CTP mõõtmist. Kes ei tea, kuidas mõõdetakse, siis siit me nüüd näeme, kuidas seda mõõdetakse. Ja pannakse kirja. Ja siis tehakse putti. Ja sisse ka veel ja põrdi kirjas. Ja Erki ka siis viikis. Ja Emil siis hakkab vist natukene maha jääma. Priit mängib natukene teist mängu, aga arvestades, kui vähe ta tegelikult mänginud on, ikkagist tubli. Ja korv number 12, 89 meetrit, mis on siin vist üks pikimaid, kui mitte kõige pikem, vaid ikka peast jään vatsust võlgu. Ja tulebki visata niimoodi täiesti sirgelt, ühtegi mondot, ühtegi OB-d ei ole. Lihtsalt rovaki ma viskad sinna korvi poole ja hea kui fairwayle jääd, nii nagu Mart hetkel jäi. Ja nüüd Erki, oi, karjus kettele järgi, tule tagasi ja selle peale sai puu kiki ja oligi tagasi. Nii et kõik lõpes hästi. Oi, see läheb liiga paremale, aga mitte väga palju õnneks. Seal võib väga kaugele metsa minna ja siis on viskenurgad suletud ja et väike hooldustöö ka ei ole hullu. Ja lähenemist alustab siis Emil ja opa, täitsa okei lähenemine. Ja nüüd Priit siis läheb mõõda seda metsaalleed, seal on koridori tegelikult täitsa olemas, täitsa okei vise. Ja Martil vist libises natukene käest minema tundus. Et ilm ka natuke mängib rolli ilmselt, aga ilmselt nii ei tahtnud ja siit oi katuselt. Martil nii oli põõdas peidus. Ja järgmine katus, kaks katust järjest. Tässä tuleb kolmas ka.
peaaegu ja see veeres isegi nüüd kaugemale, kui ta algselt oli. Ta veeres nii kaugele, et siin vahepeal see poisid viskavad kiiresti ja ma ketad sisse ära. Mardile siis paugi. Ja Riidule ka paugi. Ja mida Emil siit nüüd siis võtab? Ai, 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 see oli väga napilt üle ääre minemas, aga mitte seekord. Ja Erki siis. Oi, oi, oi. Sellise puukikiga sai sellised nii lähedale, ja, aga põrdi jäi hetkel võtmata, kingitus ei vastu võtmata ja peab leppima oma pardiga. Mis seal ikka? Elu vähem edasi. Ja nüüd siis rada number 13, kus me siis näeme natuke OB-d. OB siis kaitseb järgmise raja tiiala, et keegi sinna lammutama ei läheks. Et teisi mängijad ohtusiaks ja seal on ka kõrv. Ja Erki jälle taguriga väga kenasti. Täitsa okei. Ja parema käelised lähevad siin enamasti ikkagist teist käega. Ta on täitsa okei. Ja oi, oi, ja ise tuli siit meil Priidult, kes isegi lasi natukene pikaks. Ja Emil siis nägi, et läks liiga seespoolt ja enim tulemus on siin natukene põõsastis, kui see on väikeses kraavis. Ja ei läinud. Ja olemegi juba Erki juures, kes ka põrdjad siit saada. Aga ei. Ja Mart, kas tema võtab põrdi? Oleks hetkel vaja, et Erkile järgi jõuda, aga ei taha tema ka põrdit saada. Aga siis on meil ainsele Priidul võimalus veel põrdisid saanud. On nii olemas. Nii juba plus 7 peale. Väga hea, väga hea. Oho, see oleks ka peaaegu otse välja tulda, aga ei olnud piisavalt jõudud õnneks. Ja siit Erki ja Mart tõstavad ka oma. Mart jälle teeb vasaku käega põtti. Ja on nii, et üks põrdi ja kolm parri. Liigume edasi järgmisele korvile, mis on siis rada number 14. Ja 77 meetrit, ka selline suht otsekohane rada, et tuleb lihtsalt siit väikese kaarega seda käppi tabada, et kui parema käeline oled, siis kas tagant käsi või eeskäsi mõlemad toimivad tegelikult. Et tuleb lihtsalt vastava kettaga ja vastava visata, näe siin meile. Priit näitab, kuidas tagant käega tuleb seda visata, natukene liiga alastab inne, aga täitsa olemas. Ja Erki ei tea juba mitmendat korda viimasel hetkel on siin paremale kipunud minema. Ja Mart siis läheb nüüd selle peale hoopis vasakule. Ja Emil siis, kas tema jääb keskele? Tundub, et jääb natuke korraks kadusketas ära, aga enam-vähem samasse kohta kui Priit. Ja Erkin siis meil sellise koha peal, kus ta peab tegema sellist viset. Ta vaja jälle seal puid ja sinna hunniku juurde. Ja saab kohe oma viset korrata. Ja opsti, korvi all. Saab kindlasti paugi sisse tõstetud sealt. Nii, Martin ka selline enam-vähem lähenemine. Ei tohiks seal probleem olla ja siit Priit üritab ikkagi eest põrdit võtta. Tegi ka, aga ei. Viski mitte. Kas Emil? Ja ei, aga tema ei taha põrdit saanud. Läheb natukene isegi kaugemale. Ai, siis see ketas korraks mõtles, kas ta hüppab välja või hüppa, aga õnneks ei hüppan. Ja Emil siit võtab ka ilusti parri ära.
kes meil nüüd järgmine on , Erki tulebki siit ja Eesti markeri maha ja poogi kirja . üks poogi ja kolm paari , eeldasin siit vähemalt ühte pardit , aga ei ole hullu . et siin on , ongi natukene võib-olla raskem rada , aga . aga nüüd on selline huvitav rada , kus tuleb kahe mandapuu vahelt läbi saada . paremalt poolt vasakult ja vasakult poolt paremalt , et . ja siis tuleb , näed , see õrnapuu paistab seal põõsa sees , et . paistab , et see on korv siiski . ja ilusti ümber puu . ja ei skipinud ka väga hullusti , nii et see peaks olema täitsa putitav . ja Mart natukene laiemalt . aga tundub , et enam-vähem samasse kohta . ja ei , peaaegu et oleks saanud , aga vähemalt ei tulnud trahvi . ja nagu öeldud , on siin on raske , nii et ta teeb siit rahulikult selle viska sinna seifi ja seal ta kollas kütas , näeme . sama kui Emil siin valmistub oma viskeks ja väikene step up . ja sõit korjale lähedal . selle küpsi on läinud . Ja ikka . ja Erki siin küsis , kas on ikka 10 meetrit , seal on , selles võiks eeldada , et ta ju siit üritas , aga . ürituse kohta suht õnnetu , aga oi , siit ei tulnud pöördid . ja Mart siit ei eksi seekord . aga hea , pöörd oli kirjas . ja paru kirjas , see läks natukene jõuliselt , et oleks võinud mõne millimeetriga edasi sinna-tänna , tont teab , mis oleks juhtunud . aga Priit ja Erki siis ka parrid , siis üks pardi ja kolm parri . ja ka täitsa okei tulemus . ja liigume juba , olemegi otsapidi juba 16. rajal . 16. raja korvi kahjuks sealt nurga alt ei ole võimalik näha . 73 meetrit ja seal ripub seal kolme puu vahel . et seda näeme siit varsti . et Mart siit viskab . see on võib-olla liiga otse , võib-olla ka mitte , enam-vähem sinna ta tegelikult peab minema . see läheb liiga palju vasakule kohe kindlasti . aga võib-olla isegi mingisugune vaade korvile sealt . ja Emil . ka okei , sellest sinna vahesse kuskile tuleb see visata . siis kohale läheme , siis saame näha , mis seisus täpselt on . aga vot see läheb vist natukene pikaks . oli selline huvitav skip oli ka  et siin näeme teiste kolme kedas ka ilusti täpselt joone pealt , et Erki ise läkski pikaks ja siit andis väikese run'i ikkagist , Priit , et ikka üritab . siin natuke kogenud mängijatele näidata , et temaga oskab mängida . ja pöördi käes väga ilus putt Emili poolt . ja on ka Erkil siin tegelikult väikene vahe , ai , ei tulnud  seega mitte ja siit näeme , Priidul on väga ilus suur auk , et sealt lükkab oma parri sisse ja . ja nii lihtne oli siis Mardile . ja saamegi siit edasi liikuda juba 17. raja suunas . ja see on nüüd siis näeb välja selline 79 meetrit . et ka selline suht elementaarne rada  korv , et lihtsalt viska see tagantkäega aiser sinna ja oledki korvi all , aga . aga liiga laiaks ei tohi lasta , nii nagu Mart meile näitab hetkel . Õnneks tuleb põõsastest välja . ja siis , mis variant meile Emil näitab . ka võib-olla liiga laialt , nii ongi , saab sealt kinni ja . aga õnneks suht okei koha peal . Priit meil näitab täitsa okei liini , aga sinna oleks pidanud rohkem jõudu sisse panema .
Erkil siis on, ai ai ai, sai ikka mingi loksale pihta, korraks vaatasin, et väga hea, aga siin näeme, et siit on ikka oma jõu maad minna. Ja väga ilusti pargitud. Ja nüüd siis Mart vasakul ääres näeme õrtnud korvi ka. Ei, see ei olnud isegi run, see on lihtsalt parkis ära, et võtab oma kolmesid vastu ja ilgume edasi. Ai, oi, see oli kõil napikas juba, et Priit ka siin tundub hakkama natukene hoogu juurde saama. Ja oi, ja Emil teeb järjekordselt iga puti. Ja siit on jah, hästi lihtsalt pardid ära korjate lihtsalt. Ja nii ongi, et meil on siis üks miinus kolm, miinus seitse ja miinus viis ning pluss seitse ja saamegi selle esimese ringi 18. korvi peale juba liikuda, kus mis meil on siis selline, et on 60 meetrit, et saab läheneda vasakult, saab läheneda paremalt, aga mõlemal on sellised suht sellised tundega visked, kus sa pead ikka väga täpselt selle viske sooritama, sest see korv on ikka sa puudel tegelikult päris lähedal. Ja Emil siin näitab, et umbes sinna tulebki saada natukene puudest mööda. Ja Mart ka tundub väga hea olevat umbes samasse kohta. Ja ka Priit läheb tagant käega. Ja või selleks kindlasti varakult käest minema. Ja see on seal puude vahel, see on päris paha teine kord. Aga vaatame, mis sul nurgad tal seal on. Erki meil siit see kukkus, see ei suhtes kohe seisma kui maha kukkus, aga peaks täitsa okei olema. Ja Priit siis, aga siit midagi ei olegi, läheneda lihtsalt sinna korvile lähemale ennast. Ja Erki üritab siit siis esimese ringi meil lõpetada pördiga ja teeb seda väga ilus putt, minus kuus on tema tulemuseks. Emiline siis ka, miinus neli ja pöördi muidugi. Ja Priit võtab parri ja pluss seitsme peale. Mardile ka siis pöördi ja miinus kaheksa ja meil on ongi liider hetkel Mart, kes on miinus kaheksa peal, mis on täitsa okei tulemus esimese ringi kohta. Ja ongi esimene ring juba läbi. Näeme siin natukene väikese highlight jälle järjeotsult ja ja samal ajal ka tulemused ilusti ekraani peal, et aitäh, et vaatasite. Kui meeldib, visake like, võetage telli, kui näete kursusele videole, tuleb teise ringi video. Nägemist!